Drink responsibly. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Kahit kailan, walang iwanan kaibigan. Dase-dase na naan. Ikaw dili sa inuman kung hatun ka. Oh, bisag ka no. Nostalgiawan o iyakan. Lasik ni beer o sata. Ating samahan. Bayway ay mag San Miguel Pilsen na ta. Oh yeah. Drink responsibly. Hype Factor Iontech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na, pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa iti sa sarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local can for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat nyo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, can memory cards. Ag-repair, can aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, can laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Bataan. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. Hype Factor Iontech Digital Corporation. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs, at gulay. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Multi-awarded national and international. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, MGT Health and Wellness branches, at DEMCO branches. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohanicibus, Chakabuni, Chakararin. Bilin na ng San Miguel Beer. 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 At may libreng isa pang San Miguel Beer. Sa San Miguel Beer, inom sweet home 5+1 promo. Punta na sa mga suking tindahan. See posters for details. Promo from April 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR permit number 0221 series of 2020. Drink responsibly. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:12.
Saan na paudi kadagiti damdama? Maawis kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pa'y kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Nagasat nga aldaw ti Miyerkules 4 ti mabilang ti bulan ti Nobyembre tawen 2020. Din kami manen isang bay kada kay ti programa tayo tap no mamuan dagiti umili. Aga patingga tayo ti oras ti alauna no sa dino nga intay manen idano dagiti kang runaan kabarwanan nga damdamag itatang gundaway gagayem ken kakabsat. Kasangmanang intay danon digiti kang runaan intay mapag sa saritaan makadkadwa tayo nga aga serbi tibiyang ti mass control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direction station manager Rodrigo Sadjan, kasamatan mangkitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Ken tinumuti biyang timon ti dati programa ni Ronald Domingo ken makadkadwa tayo tupay digiti Radyo Ronda Patrol reporters tayo apo nga kakailian mga karonda. Kaya nasan nyo mat nga kalipatan nga i-like and share ti programa tayo papagayam tami kasakit adado tayo nga aga dadanggay ken pasetmeten intintay panagaammo ken panagapapagayam. Kasi kang kanayon kayo awis kada kayo apo nga kakailian mga karonda no dali kitay kayat yumet nga idanon nga informasyon damdamag wenno sitwasyon ken kasameten pakaseknan nyo itibukod ja lugar agraman pa ikalagiti reklamo yo mabalin nyo laeng idano nida itaklin tawag kayo iti telepono bilang 600-3869 wenno aga text kayo iti official text line ni programa tayo 0953-436-0507 ulit laeng 0953-436-0507.
At yarudan, digiti papaulo, digiti kangrunaan nga intay mapag sasaritaan itatang malem. Tapno mamuan, dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Siyempre, deto'y intay to yun una, deto'y update ti COVID-19. Iti probinsya tayo ng Ilocos Norte, nupay naipadanon tayo ni Tatay Bigat, kabayatan di programa Sirmatan Ilocano, ngayon para kanigitay haan nga nakanggi Tatay Bigat, inda kayo to updatean, deti COVID update, COVID update, iti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na! Alaanan nyo, deto'y eksklusibo nga panakininuman ko kini Police Lieutenant Colonel Randy Bawit, itibiyang ti Police Community Relation, iso na ti OIC, iti nasaong departamento manipod iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Paraanan nyo, deto'y eksklusibo panakininuman ko ken kuwana. Tapno mamuan, dagiti umili. Sa balintupay ngayon tayo mapagsaritaan gagayem ken kabsat daytoy tayo nga na dakamat idi kalman ngem na headline tayo daytoy naiget nga ipatpatungpal iti lokal gobyerno iti Nueva Era Ilocos Norte pakaseknan pa lang kadaytoy safety health protocol seknan pa lang ti panang laban ti COVID-19 ada daytoy panakin inuman tayo panakisasarita tayo kay ni Mayor Attorney Aldrin Garvida idilaeng kalman. No ana digiti wagas nga indar aramiden padaanan nyo itinakto pa ng ibinsa-binsa kada kayo papagayam. Tapno mamuan, dagiti umili. Karaman tupay digiti reports digiti kakadwa tayo ken kasamatan digiti sabsabalin tupay ngayon tayo mapagsaritaan iti programa tayo. Beno papagayam intay to roden rugyanan nga iya padanon digiti insagana tayo numutibyan nga issues topikos tayo kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. Padaanan nyo gagayem ken kabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Negosyo at trabaho, programa iti radyo, apagangigan, nukasano, iti mangbuangay, iti may sa negosyo, ken pakilawlawagan, nukasano, nga iwanwan, wenno patarayan, iti may sa negosyo. Negosyo at trabaho, programa iti radyo, ang mabalinpay, ang makatulong, kadagiti agkalikago masumrek, iti pagtrabahuan. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports, mangmangigan, kadaldaw ti Domingo, oras telas 8, agpatingga ti oras telas 9, kada bigat. Dito'y laeng numero 1 estasyon iti Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda, City of Batac, Ilocos Norte. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports. Police asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs ken dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado. Mangigan tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN DCRL Radyo Ronda Batac City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito ya programa. Police asintado! Kahit yu kadi amamuan, dagiti mapaspasamak, iti bukod yu a barangay, wen gagayem ken kabsat, dunged kayo iti programa iti radyo, Maki Barangay. Pag-amuan ka dagiti mapaspasamak, ken programa iti uneg ti barangay, babaen ka dagiti opisyales ti barangay. Maki Barangay, mabalinpay a pakipagpartisiparan dagiti bumarangay ken uray sa sinuman. Mangmangigan ti laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batac City. Maki Barangay. Hi, ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Eh paano ba yun? Siguro yung parang kape ko.
Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimorin mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Tisil po ti biag program a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket innaman pagyamanan dagiti naayat nga mangtartarabay kas kadagiti sumaganad. Honorable Engineer Albert Dagyuchua and Family, City Mayor, City of Batak, Ilocos Norte. PNP Adams, Ilocos Norte and staff headed by Police Lieutenant Joel Corrales. Mrs. Vilma Eda, Schools Division Superintendent, Department of Education, Lawag City, Ilocos Norte. PNP Pasukin, Ilocos Norte and staff headed by Police Lieutenant Roy Manuel Ordoño. PNP Badok, Ilocos Norte and staff headed by Police Captain Joseph Tayaman. PNP Dingras, Ilocos Norte and staff headed by Police Captain Joseph Calderon. And PNP Lawag City and staff headed by Police Lieutenant Colonel Rafael Lero. Diyos unay tagnina kada kayo. Tisil po ti biag program a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket innaman pagyamanan dagiti nayat nga mangtartarabay kas kadagiti sumaganad. Mr. and Mrs. James and Marites Baddo, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. Esmenio Taroma Alegado Jr. and Family, Honolulu, Hawaii, USA. Barangay Chairman Ray Ventura and Family, Barangay 34, Darildiw, City of Batak, Ilocos Norte. Honorable Amor Macalma Bagarino, Sangguniang Bayan Member, Pinili, Ilocos Norte. And Barangay Chairman Romeo Bagawisan and Family, Barangay 13, Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Diyos unay ti agnina kada kayo. Intay man pagyamanan dagiti naayat nga mangtartarabay iti daytoy nga aktibidad kas kadagiti sumaganad. Mrs. Maji Tunak and Family, Honolulu, Hawaii. San Nicolas Water District and staff, San Nicolas, Ilocos Norte. Headed by General Manager Miss Marlene Bonilla. PNP Nueva Era, Ilocos Norte and staff, headed by Police Lieutenant Rodel Baradi. Philippine Drug Enforcement Unit, Ilocos Norte, headed by Police Chief Master Sergeant Harold Nicolas. Honorable Elmer Verdadero, ABC President, Dingras, Ilocos Norte, and Barangay Chairman Joji Jimenez, Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Diyos unay ti agnina. Hintay man pagyamanan dagiti nayat amang tartarabay iti daytoy nga aktibidad kas kadagiti sumaganad. Honorable Ergio Valenzuela and Family, Vice Mayor, Dingras, Ilocos Norte. Honorable Gian Crisostomo, Sangguniang Pansud Member, City of Batak, Ilocos Norte. And Honorable Attorney Da Vinci Crisostomo, Sangguniang Panalawigan Member, Province of Ilocos Norte. PNP Paway, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Eddie Suyat. PNP Bacara, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Dionisio Baldillo III. PNP Bintar, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Suerte Ubungen. And PNP Banda, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Norman Penta. Diyos unay ti agnina. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibilis sila para maramdaman din nila ang ginhawa sa katawan.
katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:27. Saan na paudi kadang iti damdaman? Maayos kayo nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pa'y kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Tuloy-tuloy tiya programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Dito laeng numero 1 nga radyo tinod Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Tiya data kundaway ket itero den ipadano detoy COVID update. Ditoy probinsya tayo nga Ilocos sa Norte tapno kasakit na nanay. Mainformaran dagiti apo nga aga dingdingeg ken agbuy-buya ti programa tayo. Aga papan kada kita gundaway gagayem ken kabsaat ket agdagupen iti 132 ti total cases tayo ditoy probinsya tayo Ilocos Norte sipud pa nang rugi ti pandemya idi Marso 16 agpapan itatangal daw Nobyembre 3. Idinto ti active cases tayo ket 5 laengen gagayem ken kabsat ken ti recoveries tayo ket 126 ken kastameten ti pimusay ket maysan gagayem ken kabsat. Ulitin tayo ti kadagupan ti COVID cases iti probinsya tayo sipod nang rugi dito nga pandemya ket 132 ken ti active cases tayo ket 5 ken ti recoveries tayo ket 126 ken maysa iti pimusay ket digito itata ayan dagiti lugar dagitoy 5 nga nagpositibo pa laing ti COVID-19 gayem ken kabsat maysa ti Badok ken maysa iti syudad ti Batak wenno upat ti syudad ti Batak so 5 gagayem ken kabsat. Iti District 1 bukbuklen ti Adams, Bacara, Bangi, Burgos, Carasi, Dumalneg, Lawag City, Pagudpod, Pasukin, Piddig, Sarat and Vintar. Umababot meten ti recoveries iti 80 80 ken maysa ti Pimosay so 81 ti dagop ti nagpositibo ti COVID-19 iti first district ngem naka-recover da aminen ken maysa ti Pimusay iso daytoy daydi INC 36 nga taga-Sarat Ilocos Norte. Idinto tati active cases iti distrikto bukbuklen ti Badok, Banna, Batak City, Curimao, Dingras, Marcos, Nueva Era, Paway, Pinili, San Nicolas, ken Solsona. Kasi na ko nagtatayen may sa ti Badok ken upat ti syudad ti Batak. Di naka-recover meten iti distrikto ket umaboten iti 40 ket inem. Idinto tati total cases iti distrikto ket 51 gagayem ken kabsat. So dayta ti kadagupan
dagiti nakarecover iti distrikto ken kasamatan dagiti active cases iti distrikto iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Alag karkararag tayo tasapay kumata sa anin nga manayunan pa ken dagiti lima nga nabatbati ket malaingan da kuman tablikas sa ket aga subli akas COVID-free ti probinsya tayo nga Ilocos Norte gadayta ti nabayag nga kalikaguman tayon gagayem ken kabsat isot gapo nang agtulnog tayo kadagiti nagduduma nga safety health protocols panglaban tayo iti COVID-19 gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, kablangon tayo man, di kita iman ti panagbuibuyan na tata. Happy lunch time, idol, Sir Ronald, kunan ni Balisakan Laod. Kaya kasamatin, hello, kumpad. Kunan ni Kumadre Mel Pasio Dugay Valencia, manipod dita Iliti Burgos, Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Bueno papagayam, intay to subyanan ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili, intay to rugyanan ti agalawat ka dagiti reports, babaen ka dagiti Radyo Ronda Patrol reporters tayo, ken panangi danon tupay ka dagiti sabsabali pay nga issues topicos tayo, kalpasan ka dagiti sumagmamano nga pamalagip ken ipadanon mi no sa dino kayo nga dumdumngeg iti daytoy nga oras. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:34, daytoy ngay oras, kaya sagsagot kada kayo, ti Red Horse Beer. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taad dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad, change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dumapay. Ken saan la data magatangpay sa jay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon, ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop, pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. High Factor Iron Tech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na, pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ama develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa iti susarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local ken for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat yo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cell phone number 0925-3589-531.
Hi Factor Iontech Digital Corporation. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget asop suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dagdumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken alistupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Kaya dadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. Agbirbiro kay kadi inaraka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minimayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batac. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batac. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto a kasarsarita. Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batac. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:40. Saan na paudi kadang iti damdamag? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DZRL Radyo Ronda Batac City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Pero gagayem kinabsat tuloy-tuloy ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Dito laing estasyon tayo RPN DZRL Radyo Ronda Batac. Intay ay tultuloy iti panagiya padanon kadagiti kabarwanan nga informasyon. Damdamag manibod pa laing iti pagilian kang runan na iti probinsya tayo nga Ilocos Norte.
Damag pa lang manipo dito'y lugar tayo. Manamnama malpas iti dahi ti bulan ti Nobyembre ti pasdek apan nakaestabilisar ti oxygen concentration plant. May nagdi dito imbatan ni Dr. Rogelio Balbag, health consultant ti gobyerno probinsyal, amay sa ni Governor Macho Marcos Manotok kadagiti karagsakan iti dandanin panakokompleto ti nasa proyekto gaputa na bayagen nga inararapaap na amay patungpal. Imbunanag na nakasagana meten ti makina masapol ken dagiti na dumapay nga accessories kasapulan para iti operasyon na. Inalawag na nga impatalged ni Dr. Walberg Samonte, administrator ti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, kadamit dagiti napusgan a personnel iti hospital amang iwanwan iti nasao a planta. Kuna ni Dr. Balbag asindadaan ang maipatulod dagiti nadakamat nga agpapaay iti hospital amapan agsanay apaman adandanin may lepas ti pasdek. Segon ken kuana agpautlaeng ti duangal daw ti panagsanay a pagdalanan dagiti masiknan. Impasingked na dakkel ti maitulong ti panagoperar ti nasaong nga planta gaputa sa Anton agumatang pay ti probinsya ti oxygen akasapulan dagiti pasyente. Imbatad na talo aging ganit yung 4 milyon na pesos ti may latlatang kadagiti district hospital ti probinsya idinto asangapulo aging ganit ti 15 milyon na pesos iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital para ti oxygen iti uneg ti Makatawen. May nagdirettoy ko na ni Balbag at akela pagyamanan ken ni Governor Macho Marcos Manotok ti panagkalikagom na amay patungpal ti nasao a proyekto. Inlay na manamnama amang rugi ti operasyon ti nasao a planta apaman nga agmudo ti kontrata ti probinsya iti paggatgatangan na ti oxygen iti masungad a bulan ti Disyembre. Tapno mamuan, dagiti umili. Alawen kagayam ka ng absat, detarod ti damag palaing manipo di ti lugar tayo, iti sabali pa nga damag. Nagpanawagan ni Governor Macho Marcos Manotok ti emergency meeting kadagiti kameng ti Provincial Disaster Risk Reduction Management and Resiliency Office sa idilaeng aldaw ti Domingo. Paset dito ti kalikagom ti gobernador nga masapa masagnaan ti anyaman a kalamidad wenno didigra. Dito ket kalpasan anamuan naglandfall ti Baguio Rolly Ijay Bicol Region. Karaman na kaligiti nagatendar ti nasaong nga taripnong dagiti pan nakabagi ti Department of Interior and Local Government ti Department of Health, the Provincial Health Office, the DILG, Ilocos Norte Police Provincial Office, the Bureau of Fire Protection, Provincial Social Welfare and Development Office, the PCG, Maritime Army AFP, GSO OBA POA, DPWH sa 1st and 2nd District, and the Communications and Media Office. Imuna ti datoy pinagunay ti Gobernador ti Provincial Agriculture Office ken ti Provincial Veterinary Office amang palagip kadagiti City Municipal Agriculture ken Veterinary Office amang kita kadagiti kalugaranda. Dagiti abanag ti pagyamemanan dagiti kaprobinsyangan gaputa mamati dagitoy adakkel ti maitulong ti kinaridam ken kinalerto ti gobernador iti pan nakailiklik ti probinsya iti dakes nga epekto ti kalamidad wenno didigra. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno gagayem ken kapsat intay to ngarod rugyanan ti agalawat kadagiti reports ipadanon pa lang dagiti kakadwa tayo iti field. Ngem ko na to, keep safe everyone. God bless us all. Ko na ni Balisakan Laod na imbangin kay panagbuibuya ken panagdingdingag ti programa tayo tapno maamuan dagiti umili. Tapno maamuan dagiti umili. Ken kataon tayo mampay di kita imadamati panagbuibuya na itata ni Roderick Rosqueta Bukuya kasamitan kaniman ng Dalia Raleco Duduwaco ni Joyce Ria Runduen Barayuga ken kasamitan ni Jason Alcon kablawan tayo pa ni Rona Pahinag Libed kasamitan ni Jenaline Bulong Arellano ken ni Mr. Jonel Agulay. Thank you very much kadagiti mayat ti pabuya padenggeg na iti programa tayo tapno maamuan dagiti umili. Tapno maamuan dagiti umili. Beno, agsublinto ti programa tayo. Kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. Manipod ti Technical Studio. Tapno mamuan, dagiti umili. Gusto mo mag-mall? Pwede naman. Pag-iingat lang naman ang katapat niyan. Mag-mask at face shield. Para ligtas. Maghugas ng kamay. Para nasa mabuting kamay tayo
sa restaurants man o ATM. At sa konting distansya, malaki na ang maitutulong mo sa ating ekonomiya. Ingat-angat tayong lahat. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol? Kailangan pa ba yun? Pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Beso, mag-alcohol ka. Bes, dry na yung kamay ko, kaka-alcohol. At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba? Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito. Ni Silpo Tibiyag ket babayan timbag nakem dagiti sumaganad. Mrs. Felicidad Basilio and family, Bologna, Italy. Mr. and Mrs. Diosdado and Lorna Mades and family, Barangay San Juan, Paway, Ilocos Norte. Dr. Luisa Edralin Dancel and family, United States of America. Mr. and Mrs. Stephen and Mary Sabondayo and family. And Nana Rosa Skornik, Barangay Salbang, Paway, Ilocos Norte. Mr. and Mrs. Thompson Pobre Pintor and family, United States of America. Ken National Commission of Indigenous People, Regional Office 1, San Fernando, La Union. Diyos unay, tiagin. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng, at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:48. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DZRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Pinagtultuloy tiya programa tayo, tapno mamuan dagiti umili. Tiya dati akong daway gagayem kaya nakabsata. Awam met ko na dati inted da nga report da engineer. Dati met la headline da. So nga minesa isak nga rudisuda. Barbareng itad da ujo da. Okay, tiya dati akong daway. Hindi aro di padano dati may sapay kadagiti intay mapagsaritaan ni tatang malem. Gagayem ken kabsata. Idi laing kalma. Nagturong tayo ijaya Nueva Era, Ilocos Norte. Kaya no sa din no. Nga nakapatpatang tayo ni Mayor Attorney Aldrin Garbida ket tia Nueva Era Ilocos Norte ket nagsubli a COVID free gagayem ken kabsat no malagipyo adda di may nga locally stranded individual dito ket nagapoy ti Metro Manila nga dito ket nakakitaan iti
sintomas sa ti COVID-19. Asymptomatic met ket di, ito ket residente idi ti Barangay Ugis Nueva Era, Ilocos Norte, ken iti agdama ket nagsubli akas COVID-free ti Nueva Era, Ilocos Norte. Ket may basar ken ni Apo Mayor gagayem ken kabsat no adda digitay masabat nga returning residents digitoy ket locally stranded individuals when digitay returning overseas Filipinos when digitay ROF amakungkuna ket sigida winin sigida digitoy nga agdalanda iti RP nadatay panawagan na dayayan ngaminan gagayem ken kabsat datay swab test nga madami dati RT-PCR test gagayem ken kabsat nadagitoy ket no kasabilang makitaan ni suda iti sintomas iti COVID-19 ket sigida nga maipanda iti quarantine facility gagayem haandang mapan iti barangay when no iti pagtinganda no diket di may diretso digitoy kadagiti quarantine facility gagayem ken kabsat kasla kadito idi kada iti positibo ti COVID-19 ijay Nueva Era ket haan nga insigida nga napan ijay barangay na no diket di na i-quarantine gagayem ken kabsat kinagpaisuanan na iti agdama ket adda digitay returning residents digitay locally stranded individuals ken nasameten adda digitay sumagmamano nga agapo iti balasi tawen digitay mawagan ti returning overseas Filipinos apong kakailyan ket adda digitay ano tayo panawagan adda digitay naka-quarantine kadagiti barangay adamet kadagitay pasilidad iti munisipyo ken anamon tayo nga adda digitay adda iti quarantine facility iti biyang ti probinsya gagayem ken kakabsat kaya tamang namnama ti mayor nga awanen digitay aga positibo ti COVID-19 iti nadakamat nga lugar ken kasamatan digitay safety health protocols ket naiget nga maiapat patungpal gagayem ken kakabsat no ingkalaing di munisipyo ket aga logbook ka then maalan ka ti body temperature ken kasamatan aga sanitize ka apong kakailan ken adaretay ijay ridaw kumaket adalagitay pag naimuntar dijay nga pag pang sanitizam kadagitay sapatos mo baddekem sa kanto aga punas gagayem ken kakabsat so kasjemet ket diti mararamid kadagiti nagdudumang lokal a gobyerno iti pagilian tayo nga Pilipinas gagayem ken kabsat alaket aga karkararag tayo ta sapay kumata sa anen nga manayunan pay iti aga positibo ti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket maragsakan nga nang ipakamo ni Mayor Attorney Aldrin Garbida iti Nueva Era nga nagsubli akas COVID-free iti nadakamat nga lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Aga tultuloy ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Dito lang ang estasyon tayo RPN Diesel Radio Ronda Batak. Itay lang yung malukong daway ket adda dito panakininuman tayo ken ni Police Lieutenant Colonel Randy Bawit. Isuna ti mangi dadaulo iti Police Community Relation isuna ti acting kalpasan nga pimusay ti dati amang imaton ani Apo Police Lieutenant Colonel Relly Layog gagayem ken kabsat nga mitatakit ti nagpusgan nga OIC ti biyang ti Police Community Relation Office ket ni Apo Police Lieutenant Colonel Randy Bawit ken dapat ti may isang idaulwan na a departamento iti biyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office gagayem ken kakabsat iso na ti DPDO gagayem ken kabsat di tala maitarusan ti kahit nga sawen dayjay DPDO gagayem ken kakabsat ket seknan kada ti panakininuman tay ken kuana ket adda detoy panang saludsod tayo pakaseknan kada toy dito probinsya ti Ilocos Norte ket signal number 1 sa ken ni Baguio Suni gagayem ken kakabsat correct me if I wrong ngem no kasto nga dati sumangbay nga kalamidad iti probinsya ti Ilocos Norte ket adda dito no ka insigida nga panang tarip nung kadakwada ni naganan ni Governor Matthew Marcos Manutok kadakwada gagayem ken kakabsat so inteman ipatangatang detoy eksklusibo nga panakin inuman tayo ken kuana itatay imun unang
Gundaway. Tada ito aramidan ta nga panagsagana gagayem ken kakabsata inline pa lain kada ito'y naganan dito'y kada dati bagyo dito'y pagilian tayong Pilipinas. Alawen kagayem kinabsat medyo hantay sa may kamakamen dato'y para kiniman tayo kay ni Apo rally layo gen gapanon ta maamitan tayo met 20 oras kagayem kinabsat plus tar tayo dati record tayo. But anyway, ipadano tayo kadagiti Sumarsano Public Affairs Program iti stasyon tayo latan kagayem ken kabsat. Okay? Kablaon tayo man digiti manariman ti pabuya na iti Facebook live tayo kagayem ken kabsat. Kablaon tayo man digiti naayat nga tumartarabay ken agbuybuya kablaon tayo man ni Crisane Dayan ni Charlene Morales Dinyo kasamatan ni Manang Divina Matataklan na ibang nga panag-agbuybuya yo kasamatan ni Jonathan Rombawa ninyo happy viewing ken ni Annalyn Bungkayaw Labii. Thank you very much ni Nathan Aninyon Biloria ko na natoy ni Kabagyan Adriano Bulong kumusta kay dita Hawaii na imbangin kay panagabuybuya ni Apo Kapitan Romeo Bagawisan. Okay, kumusta kayo dito'y Barangay Baay iti Syudad ti Batak ken ni Freddy Arasiaga ken ni Mr. Leomar Verdadero kumusta kay dita Iliti Marcos ni Rona Runduen ko na natoy ni JR Ruiz. Thank you very much sa kaligiti iso amin nga aga buybuya iti programa tayo tap na mamuan dagiti umili ken kasamitan kablaon tay pay ni Mrs. ko siyempre ni Mian Runduen Domingo ni Kasin Derka Benedict Hostorompon ken ni Aleli Puruganan. Thank you very much kaditi anayat nga aga buybuya iti pre-channel tayo sa Stress 9 kanang samit ti Facebook Live iti estasyon tayo gagayem ken kabsat kanang samit ti Facebook Live to inumuti biyang anyo kalipatan nga i-like and share dagiti sa amin na program iti estasyon tayo gagayem ken kabsat tamikas taket adado tayo nga agdadanggay ken wagas meten intay panagpapagayam ken panagaam mo. Nakadwa nga ruden nga nagserbi ti biyang timas sa control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon station manager Mr. Rodrigo Sadjan ken kasama tayo ng kitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw ken tinuti biyang ni Ronald Domingo mangibatbati ti imbag nga damag na imbag nga malimtay amin nga sangapada. Babay na po. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alauna. Dating oras, isagsagot kada kayo ti San Miguel Pale Pilsen. RPN DCRL Radyo Ronda News Break.
Naimbag nga oras yung gagayan karabsat at iti kaudyan nga damag itatang nga oras. Mangisayang ka ti libre operasyon ti Carmeli Hospital iti masungad nga Nobyembre 12 agpatingga iti Nobyembre 14. Segon ken ni Dr. Norman Rabago mangitadaulo ti nadakamat nga hospital ken COVID-19 health consultant ti gobyerno probinsyal daytoy ket sagot ni Senador Amy Marcos iti panagkasangay na ken pakibinuligan ti alumni Society of the College of Medicine ti Far Eastern University wenno FEU. Imbatad na karaman kadagiti maopera ti thyroid, gallbladder, stomach, colon, hernia, hemorrhoid ken dumapay a klase ti bukol. Imbunan dakila tulong detoy kadagiti kakailyan ng runa iti daytoy a panawen ti pandemya. May nagditoy inlalawag ni Dr. Rabago a medya daytoy libre operasyon sa anlaeng a kadagiti nakukurapay ngem uray pay kadagiti karaman iti middle class. Kunana ano pay 50 at tao ti puntirya a matulungan iti agtalo ngal daw a libre ang operasyon kalikagom ti senador ken ni Governor Matthew Marcos Manotok. Ano adda pay dagiti makasapol ket si ayat ti senador ken ti gobernador amang ukumudar uray mano a pasyente. Imbatad na ti gobernador ti mangibaklay iti antigen test dagiti may padalan ti operasyon. Kabayatan na impakamo ni Doktora Karina Felix ti Carmeli anang rugin idi pay kalman ti screening process ken agpatingga into Nobyembre 10. Inay na mayuswa ti nasa proseso tapno madeterminar no kabaylan ti pasyente ti dumalan iti operasyon. Dahil tati kang runan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN Diesel Radio Ronda Batak. Manibod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. Marami ng natulungan at Radio Ronda News Break. Marami ng natulungan at namangha. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:03. Marami ng natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Kahit kailan, walang iwanan kaibigan. Dase-dase na ang ikaw di sa inuman kung hatun ka. Oh, bisag ka no sa jawan o iyakan. Plastic ni beer o sata. Ating samahan. Bayway ay mag-San Miguel Pilsen na ta. Oh yeah. Drink responsibly. High Factor Iontech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa ito sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local can for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat nyo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, can memory card. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iontech Digital Corporation.
May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit, Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Nagka-COVID ka, ito ang inumin mo. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs, at gulay. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Multi-awarded national and international. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, NGT Health and Wellness branches, at DEMCO branches. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohahysilius, Chakabuni, Chakagaling. Bilin na ng San Miguel Beer. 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 At may libreng isa pang San Miguel Beer. Sa San Miguel Beer, inom sweet home 5+1 promo. Punta na sa mga suking tindahan. See posters for details. Promo from April 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR permit number 0221 series of 2020. Drink responsibly. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:08. Padaanan ng programa tayo, Baro Arimata Music Festival, Wednesday edition. Baro Arima. At tuyan ti programa nga may manglingingay, ken mangrayray aw kada kayo tinaldawaldaw. Baro Arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Baro Arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento ti panagkantaan. Baro Arima. Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbalinga na nanay kumakanta iti kailupuan. Baro Arima. Mangmangigan. Limpay RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Baro Arima. Baro Arimat. Naimbag nga malamyamin nga sa nga pada, sumangbayin kada kayo ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Ito'y laing numero 1 nga radyo itinod Luzon, ti RPN DZRL Radio Ronda Batak. Agdarangay tayo nga ro, tingga na ti oras telas 3. So sa dino intay manen pagdaranggayan, dagiti na duma-duma aramen ken sa guday ti programa tayo. Alamen papagayam kadagiti kayat nati kumablaaw, nakalukat ti linya ti telepono tayo ti 600-3869. Ken kasameten aga text kayo when agtawag kayo ti 0953-436-0507. Ken kasameten papagayam, padaanan nyo dati question tayo tatang aldaw, pangabakan nyo ti electronic load. Sagsagot pa lang ti programa tayo Baro Arimat. Bakit kadwak nga agserbi ti biyang ti technical control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadjan, ken kasama ten mangkit-kita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw, ken tinumuti biyang timon ti dati programa producer
Executive Producer kan Talent Manager dagiti The Mega Big Singers ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Beno papagaya matiro dan tipang lukat tayon nga ayog bilang musika itatang malem ato yan datoy isagot ko kada kayo itatang gundaway papagayam may isang pamaskwa ayog. Baru walimat. Ato yan ti kantang napulwan Paskwa itatan ko na nadtoy. Wen manulang aldawen madanunan tayton ti kaldawan ti Paskwa. Para kada kay amin sa ngapada dayto ya sunata. Paskwa idatan Tiyempo di pinagragsak Taadak tuyen Iti Diyos nga nangisalakan Ti amin nga katontram Hinta idagayanen Hintun malpas ti Paskwa Paem manen idan Iti panggep ti ako Hintay agin na yan Mangked iti regalo Gayen kenta kontrayo Nabanglaw aking baba ng Adaan lalalo na Tirnet ang pagkita Pupunagalang tana Di amin nga kakontram Hintay dagayanen Hintun malpas ti Paskwa Parang manenuhan Paskwa idatan Tiyempo ti pinagragsak Taadak tuyen Iti Diyos ka nangisalakan Di amin nga kakontram Hintay dagayanen Hintun malpas ti Paskwa Parang manenuhan Iti panggep ti apo Hintay agin na yan Mangked iti regalo Gayen kenta kontrayo Nabanglaw aging baba ng Adaan lalalo na Kirmet ang pagkita Pupunagalang tana Kirmet ang pagkita Pupunagalang tana Okay, hinggang arod ng igan kagayan ken kabsat datoy muna nga ayog bilang musika nga inasagot ka na kayo itatanga gundaway. Okay? Tiya dati gundaway kasama nang inta alawatan dati caller tayo. Bueno dati padam dati question tayo itatanga gundaway inte man alawatan dati caller tayo. Manipo dati linya tayo kasla dati gumangganat. Okay, yes, kumadre Prida nimbag malem mo. Hello, Padre. Okay, go ahead. Nalado ko nga mga inopen dati radyo. Nay, awanon, nagpukaw naman nun. Okay, nagpukaw ka. Okay, alawala, gagayam kaya na kakabsata. Tuloy-tuloy ti programa tayo, Baro Arimata Music Festival. Okay, dati question tayo itatang malem, pakabakan nyo ti electronic load, gagayam kaya na kakabsat. Okay, at yoro dati question tayo tata, pangabakan nyo ti electronic load. Okay, dahil di na nga bakdikalman, nga taga barangay Parangupong. Okay, yoray mo laeng detoy load mo tahan kapay nga naludan tanarigat ngamin ti pagpaludan iti smart kansa no globe ko maalis so laeng may smart kamet ngamin isot ga po na nga yoray mo laeng detal load mo deti nangabak di kalman iti electronic load gagayem ken kabsat. Okay, dito yung rodan dati salud-sud tayo gagayam kaya nakabsat. Patangan nyo laing no siya sino dito'y singer. Dito'y inak ipatukar tatta gagayam kaya nakabsat. Siya sino singer dito'y iapagayot ti husto nga sungbat na. Papagayam sungbat kayo. Tamli kastakit mapadasan nyo iti mga bak. Lukas bilang husto na kayo ti mabunot ti naganan to. Gagayam kaya nakabsat. Okay, ipagayo laing no siya sino singer dito'y. Ano ito kaya ipatingga tayo ti oras ti alas 2 iti panagalawat kadagiti sungbatyo papagaya. Okay, ibagayo laing
No siya sino daytoy nga singer iti Damigamik Singers masapol ari kita agsungpat kompleto nga nagan lugar ken kasamitan masapol nga may isa nga cellphone number wenno ti data kaspagrigan daytoy cellphone ko daytoy number ko haan nga mabalin nga isut paganseran ti sabali nga tao dapat na may salaeng iti aganser ti may isa nga cellphone number papagaya anyo mabalin nga daytoy pagsisinublatan. Okay, iti rodan ti pasungbat tayo tatang malem sa sino daytoy nga singer pagabangan nyo ti electronic load papagayam inagana ibagayo lang ti kompleto anagan na ken kasamatan di kita agsungbat kompleto anagan yumet lugaryo ken masapol deta aramatan nyo nga cellphone ket da kayo laeng iti mga ramat ano ipasublat yo ay ket disqualify kayo papagayam. Manok ko kakawitan do ti lampong na awan pangisugatan tapu malao apu mamianan no agawin turela masipsip kita turong wari ti apun na inibigan kanian akarit na gendang ketugalinan at kamat-kamat kadag tiyo pa tumayata ay sangal daw pinaayaban at ni kapitan dati manok ko nakarami nagbasulan upani kaarubain na ilogmukan tayo itlog na urela na bubunga duti buwang gerna kentaraki kaay ayo pa'y sabali apuli tanu isu papan makipulis uray la ulo na gumamtamatis yakno'y tanlo kakayen ko'y manok ko kan kanayon payen kaag mamayo di payen pag-abon iti nang ako dumaraok iti parbangon di na masago nagladingit kas taon ay to'y pusog dimteng agasat to'y amamluyag amano tapangur orasat nuwag narao panagring ko nasamit aturo tapangur orasat nuwag narao panagring ko nasamit aturo. Okay, tiklo na dito papagayam ket taga Badok, Ilocos Norte, gagayem ken kabsat. Dito title ti kanta na Tuy Manok Ko. Siya sino dito nga singer, pangabakan nyo ti electronic load papagayam. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Okay, ada nagsungbat, alawan la, dati nagsungbat, gagayem ken kakabsata. PM yun at kanya kon gagayem ken kabsat. Hanyong ikabkabil kadeta natnaganan. Hanyong nga ikabkabil dito'y public tagdisin anan aga titinulad kayo sigurado. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo papagayam. Ulitek lang dito pag-textan nyo 0953-436-0507 0953-436-0507. Alamin tuloy-tuloy lang tatinte pa nagkakado pa nagadidinagay ti programa tayo papagayam. Sa malimampay nga sunata itinakman isagot ka na kayo. Okay, kablaan tayo man, di kita mayat ti pabuyan na tata. Iti Facebook live tayo papagayam. Kablaan tayo man, di kiti nakadadong agbuy-buy tata. Hello kasin, ni Chris Domingo, masakay dita San Nicolas. Kasama ten kablaan tayo pa ni Janice Gawiran. Okay, thank you very much. Ni Ipa Tarubak, thank you. Ni Adoracion Takulog Bibas, manipod dita Bulacan. Kasamatan kani Mary Joy Gabat, ni Mary Joy gayam datoy watching natoy ni Juicy Ramirez Claro, kasamatan kani Robinson Kabakungan Agdepa. Thank you very much. Ni Mr. Jomar Runduen, thank you very much. Ken kasamatan agabuy-buya pay ditoy ni Agbayani Lilibet. Okay, thank you very much. Ni Lorlin Labii Dabalos, thank you very much. Ni Asray Inot na.
Binabaliktad ninyo at ngayon nagdagan nyo. Kasama tan ken ni Mona Lisa Faustino, ni John Neil De La Cruz. Thank you very much. Ni Ma'am Lorna De La Cruz, ni Manang Lorna De La Cruz dito Hong Kong, ni Iris May Labasan, ni Manong Harold Villegas Sr. Kamusta kayo dito Honolulu, Hawaii? Kasama tayo na imbag nga malem mo Sir Idol ken iso amin nga agdingdingeg ken agbuybuya kan ni Manang Lorna De La Cruz sa lunch time na idol ko na natoy apo. Madama pailat lunch time ni Manang Lorna anat orasen alauna pasadon papagayang. Okay, di man nagibasa kadagiti tinawat tayo nga pangablaw dito. Iserte man agurayak isagot ko kadagiti papagayam ko. Itangatang kenda kayo amang mainagan da kayo ajak mainaganan ko na awan basol ko sana ko na. Ni Sister Lourdes Toribio, ni Mami Emma, Rose Rasay, ni Marky Santos, kumusta ate? Ni Rolin Tulali, Tihani Alejandro, Bitwen Rose, Rona Arellano, Erwin Domingo, Mando Deos, Ronald Benitez, Aris Girl, kumusta kan sister? Ni Elsie Tabalato, kay pagayam yo Benjamin Domingo, Manipuliti Pag-IT Dagupan City. Okay, thank you very much. Kanapay dito sir, kablawan man ni Carlo, ni Gorio, ken June Dakep Senior, ken ni Edong, ni Uncle Robert, manarpaak, it's me Jonathan Dakep, di Barangay Baligat, iti Syudad ti Batak. Okay, thank you very much. Kanitay taga Barangay Baligat, iti Syudad ti Batak. Alamin papagayam mida. At yun rin tiya sa malipay nga sunatay nakisagot ka na kayo. Kablawan tayo mampay. Okay, kablawan tayo pa ni John Neil De La Cruz. Okay, thank you kuna na to. Alawan ang yaman na. Kasama tayo ni Dorothy Labrador Simon. Thank you very much. Karigiti sa amin nga dumdumi kinagbuy-buya. Ti programa tayo gagayam ken kabsata. At yun rin na ti sunata. Ngayon akon isagot kada kayo itatang malem. At yun na ti kantang na pauluan iti dalayap ko na to'y papagayam para kaligiti so amin nga nayat nga tumartarabay dumdum nga iti programa tayo. Agsungbat kayo laeng kada tayo pasungbat tayo papagayam. Ato yan ti sunata isagot ko kada kayo. Okay? Para kadagiti narway nga agbuybuya ken dumdum nga.
tuloy-tuloy ti programa tayo. Baro Arimat Music Festival, dito lang numero 1 nga radyo tinodon Luzon, di RPN DCRL Radio Ronda Batak. Okay, ulitek lang datay sa ludsod tayo. Siya sino a singer, datay Kimanta Tito Imanok ko. Okay, iti aday tayo gundaway. Okay, hindi alawaten ti color tayo, maniba di linya tayo. Hello? Hello, Padre. Okay, apa yung babam tatay kumadre? Nagawan ti signal, Padre. Sige, Roden, anat may pwede programa tayo? Ang grito sa kamanti kanta, Padre. Okay, anong kanta? Kaya man kanta mga para Pasko na Okay, alaway ni Rod, ang isagutam kumadre. Isagot ko lang namin si Pakadano ng natin yung estasyon ng Padre. At kami si Barangay 23. Lawag? Monster tawang mo si Corriente Dia Camilla. Ay, kasjay. Hindi kami si Pamilya Usta, ma'am. Okay. Kaya namin makaamam mo kanya kablawak lataan. Kasama kayo natin Vilma. Ako nagpinta si natin Vilma. Kapintas kayo, kasla ka Hawaiana. Oo, ba? Anong Padre? Ito na naman. Alakat bagamin tumanan kaano manan. Awan si Christmas program yung December. Adda, danto. Di ka madanaga maamuam to. Kukam to ti may isang lechon. Ay na, pupagala nga ta. Okay, sino pa kablawam kumadre? Amin na tama ka, mamukha niya akong Padre nang nangro na ka. Dati Vilma, anak, masawa ka, nagtindas ka ka. Bye-bye, Padre. Okay, thank you very much di Kumadre Frida Bakot, bali-bali di Barangay 23, Lawag City, dadaka na di Barangay 23, Lawag City, tata. Okay, kablawan tayo mampay ni Auntie Grace Manzano Ronduen. Okay, nagsungbat. Kasama tayo ni Inge Roland Arnedo, ni ding tayo nga Daisy Valencia. Okay, thank you very much. Tingkay pa nagbuybuya, pa nagdingdingeg. Kasama tayo ni Dorothy Labrador Simon. Thanks ko na natoy. Okay? Kablawan tayo pa Tata Vidal, ninaragos kay ni Tata Juan Marquez, kay ni Kumadre Cristina Makatumbas, dito yung Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Kaya kasama tayo, kablawan tayo pa ni Tata Rohel, kay ni Nana Rusi Rigunan, dito Barangay Nagbakalan, iti syudad ti Batak. Pero tiro din tiya sa malipay nga sunata, ngayon nakman isagot ka na kayo itatang malem. Dito pa lang programa tayo, Baro Arimata Music Festival. At ti kantang napolwan iti napalangguad, manipod pa lang kini Ariel Kalube, kumasa kami tita Barangay Paguludan, Curimao, Ilocos Norte. Anya katipun, ken mapagap
Okay, ganang igan kagayam karab sa tinapalanggad. Kaulawan tayo man pa ni Major Ancheto Pugyao. Kumusta ka barangay Kakapian iti Iliti Marcos sa Ilocos sa Norte. Beno agsublindo ti programa tayo kalpasan ka rin sumagmamano nga pamalagip tayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:35. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yung kagayan kinabsat at ito ikaw dyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Damag pa ilang manipod dito yung lugar tayo. Naipaay tinarway donasyon para ti Ilocos Norte Agricultural College wenno inak ijay pasukin. Sigon kay ni Dr. Danny Dakiwag, Education Consultant ti Gobyerno Provinsyal, agbalor iti nakurkurang ngem siya magasot arribo a pisos dagiti naipaay iti nadakamat nga eskwela. Imbatad na tinasao nga tignay ket paset tinapinget akalikagom ni Governor Macho Marcos Manotok amoy paay tinanay suporta ti Integrated Technology and Livelihood Program ti inak. Inawlag na yun una anay payan ti suporta tinasao nga pagadalan gaputa dagitoy ti kakaisuna amang idijaya ti agriculture. Imbunan nagna dagiti naipaay dagduma a kagamitan pakiramanan ti greenhouse aquaponics ken indunar ti Latter Day Saints Charities Philippines Incorporated. Mangnamnaman ni Dakiwag may lepas aging gana iti bulan ti Disyembre wano tinasapa paset ti masunga datawen tinasao nga greenhouse. Malaksid detoy inpalgak na apano pa ti LDS Charities ti mangidunar ti water system ti Tunuton Elementary School ijay piddig. Inay na ti agdamakit manarimaan ti panaki proseso dagiti kasapulan papeles ken manamnama may lepas amin dagitoy itaalawas iti panakikamaya ti gobyerno lokal ti piddig ken kalpasan na ket may sumiter iti opisina ti LDS Charities. Dahil tati kao dyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:36. Dito yung oras, nagsagot kada kayo ti San Miguel Pale Pilsen. Papagaya, may samanin mo mininom ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix itintay mga ga. Anya, di complete name mo tatay kuya? Carmelito E. Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarap. Ano ti awan ti Ubrayon kuya? Ako, di sir, farmer si di sir, di pag-Ubrayon. Bali, diyan ka mga diabetic ko, di sir, tama. Pag na bakterya ko na daman yung Nagpula bakterya di dyan, diabetic to. Nung kano kayo nga nagsakit? Pinanipod di July sir. Kumusta nga itat kuya? Medyo simbaranta ba, si sir, pinanipod di Diminong. Kidi ko, sir, kat medyo nakapsuta kidi nga ko, halaka makaputi nga makabangon. After 3 days, marinalata la timik sa ti resistensya sa napantibag pagi ko, dati kasal nalagaan. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin di butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Ti Silpo di Biag program a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ket innaman pagyamanan dagiti nayat amang tartarabay kas kadagiti sumaganad. Police Lieutenant Colonel Randy Bawit, Police Community Relation Office Head, Ilocos Norte Police Provincial Office. PNP Bangi Ilocos Norte and Staff headed by Police Captain Julius Basalio. PNP Burgos Ilocos Norte and Staff headed by Police Captain Cheryl Guzman. PNP Piddig Ilocos Norte and Staff headed by Police Captain Christopher King Ramos. PNP Pinili Ilocos Norte and Staff headed by Police Major Jeffrey Takad. And PNP San Nicolas Ilocos Norte and Staff headed by Police Major Joseph Baltasar. Diyos unay ti Agnina. Hintay man pagyamanan di itinayat amang tartarabay iti daytoy nga aktibidad. Honorable Governor Macho Marcos Manotok, Province of Ilocos Norte.
Honorable Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, Province of Ilocos Norte. National Irrigation Administration, Engineer Danilo Gomez, General Manager, San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Engineer Pedro Agcawili Jr., Provincial Planning and Development Officer, Province of Ilocos Norte. PNP Solsona, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Chris Anthony Sorsano, and PNP Curimao and staff, Curimao, Ilocos Norte, headed by Police Lieutenant Medel Periñon, Diyos Unay ti Agnina. Isilpo ti biag program a bloodletting activity ken ti libre a paningpaay iti libre a reading glasses babaen ti grupo ti The Mega Mix Singers ken babaen ti suporta ti numero 1 a radyo ditoy Northern Luzon, RPN Diesel Radio Ronda Batak ket inaman pagyamanan dagiti naayat nga sponsors kas kadagiti sumaganad. Dr. Rickson Balalio, Municipal Health Officer, Nueva Era, Ilocos Norte. Honorable Kitchel Pungtilan and Family, Sangguniang Pansud Member, City of Batak, Ilocos Norte. Honorable Christopher Lagmay and Family, Sangguniang Pansud Member, City of Batak, Ilocos Norte. Honorable Jimmy Tanagon and Family, Sangguniang Pansud Member, City of Batak, Ilocos Norte. PNP, City of Batak and staff, headed by Police Lieutenant Colonel Roger Digmayo, and PNP Dumalneg, Ilocos Norte and staff, headed by Police Lieutenant Joselito Rigates, Diyos Unay ti Agnina. Tisilpo ti biag program a bloodletting activity ken ti libre a paningpaay iti libre a reading glasses babaen ti grupo ti The Mega Mix Singers ken babaen ti suporta ti numero 1 nga radyo ditoy Northern Luzon, RPN Diesel Radio Ronda Batak ket inaman pagyamanan dagiti layat nga sponsors kas kadagiti sumaganad. Engineer Rizal Castillo, Zone Manager, Ilocos Norte Electric Cooperative, City of Batak District. PNP Marcos, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Jonevale Maramag. PNP Sarat, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Carlo Abing. PNP Karasi, Ilocos Norte and staff, headed by Police Lieutenant Cesar Mangawil. Mr. Michael Galakgak and Mrs. Nida Kalakal, Barangay Nalukta, City of Batak, Ilocos Norte. Diyos Unay ti Agnina. Isilpo ti biag program a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket inaman pagyamanan dagiti naayat amang tartarabay kas kadagiti sumaganad. Barangay Chairman Elviro Aguo and Family, Barangay Davila, Pasukin, Ilocos Norte. PNP Pagudpud, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Eduardo Santos. Police Lieutenant Colonel Amador Kiocho, PNP Ilocos Norte. Mrs. Adela Ribullido, Municipal Treasurer, Paway, Ilocos Norte. Honorable Nelson Gook, ABC President, Paway, Ilocos Norte. And Honorable Amador Sadomiano and Family, Sangguniang Bayan Member, Paway, Ilocos Norte. Diyos Unay ti Agnina. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:43. Tuloy-tuloy latatintay panagkakada panagadi din ng gay. Alawin papagaya mida ket
Sagutan na kayo rod ti Sunata, iti datoy may kadwa 30 minutos ti programa tayo papagayam kasama ng intay sublyanan nga ibasa dagiti nagkado nga greetings nga intay naawat. Ag text ka laeng iti text line tayo 0953-436-0507. Dito ti official text line ti programa tayo papagayam. Beno, adi rodan ti panglukat tayo nga ayog bilang musika. Tiya detoy may kadwa na 30 minutos si programa tayo ken saan yung liplipatan daytay sa ludsod tayo. Siya sino ti kimanta ti kanta nga napaulwan iti napaulwan iti toy manok ko madamdama dali kitay nagsungbaten dali kitay nagtext iti numutoy biyang papagayam dapat dali kitay nagsungbat iti messenger ko papagayam. Okay, ti rodan ti Sunata o Ading. Ading di ka man nagpagpakipo, ta ikikita di mo imot-imot, taday tapintas mo ng tukay ti puso, kitna kayawan at talugatin mo, isap sa pulikit at dami nengkin ka, taday ta ugaling na idumduma, taday ta singpet mo ken kinaemma, ket isudat nakaawis day tuwiring na uading may amngarod nga idatun ko ken kaday tuy nadarisay nga ayat ko di nagkadi kagurat isut at paiso when ay ayatin ka kay tatpudlo. Ading di ka man nagpagpakipot, ta ikikita di mo imot-imot, taday tapintas mo ng tukay ti puso, kitna kayawan nagtatalugadin mo, isap sa pulikit at dami nengken ka, taday ta ugaling na inunduma, taday ta singpet mo ken kinaemma, ket isudat nakaawis day tuwiring na uading may amngarod nga idatun ko ken kaday tuy nadarisay nga ayat ko di nagkadi kagurat isut at paiso when ay ayaten ka tay tatpulo when ay ayaten ka tay tatpulo. Okay, alawan lang kanang ikan kagayam kinabsat deti kan nabulan o Ading. Okay, kablaon tayo man ni manang Emily Butay de los Santos ni Joseph Clarion. Okay, buibuya pa ni Joey Cordero Kiawit. Kunan natoy. Good afternoon Sir Idol Ronald Domingo ken amin nga DCRL RPN Batak DCRL. Happy Wednesday everyone. Kunan ni manang Delia Ralieco Duduaco. Also watching ni manang Maribel Nicholson manibo dita Reno Nevada, USA. Kumusta kayo dito, USA? Ken kasama ten di Club Flor Delina, iya po. Okay, tuloy-tuloy na tatin tayo panagkakadwa panagadidinanggay. Kablaon tayo pa ni Ma'am Regina Salvador, manipo dita Barangay Baresbes, iti Iliti Dingras. Ipangig ko man pa maminsan dito sa ludsod tayo, pangabakan nyo ti electronic load. Oy, dandanin. Dandani malpasen datoy naituding oras nga panagsungbat yo papagayam sungbat kayo siya sino tikiman ta daytoy. Okay, tikluna ket tagabadok Ilocos Norte gagayem ken kabsat daytoy nga kanta ket masarakan iti series 9 bonus track daytoy super mega medley. Anda manok ko kakawitan do ti lampong na awan pangisugatan tapu malao apu mamianan no agawin murela masipsip kita turong wari ti apun na inibigan kanian akarit na gendang ketugalinan at kamagkaman padag itiyo pa tumayak ka ay sangal daw pinaayaban ni kapitan dati manok ko nakarami nagbasulan upani kaarubain na inugmukan tay itlog na urela
kayen ko'y manok ko, kan kanayon payen kaag mamayo. Di payen mag-aabon iti nang ako, dumaraok iti parbangon di na masago. Nagladingit kas taon ay to'y pusog, dimteng agasat to'y am-amluyag amano. Tapangur orasan, nuwag narao, panagring ko, nasamit aturo. Tapangur orasan, nuwag narao, panagring ko, nasamit aturo. Okay, siya sino dito nga singer agsungbat kayon papagayam kablaan tay pay ni good afternoon sir, watching from Bahrain ni Jane Bolong Lulukisen, kasamatan kan ni Leilani Dolor Paragas also watching. Okay, tuloy-tuloy lata tintay pa nagkakadwa panagdidinang gaytay man ibasa dagiti sabsabali pay nga naawat tayo nga pangablaw ditoy kuna to iti sungbat ko ket okay ni Frida Bacot 23 Rizal Street, Lawag City kuna na to. Okay, thank you very much. Kuna na pay ditoy Sir, ti sungbat ko ket okay ni Jake Santos iti okay banna ko na to. Okay, thank you very much Jake Santos iti Banna Ilocos Norte sabali pa nga nagsungbat. Okay, ti sungbat ko idol ket ni Ian Mendoza ko na to. Alawala ni Jenny manipo iti Badok ko na to. Okay, ni kadmet Ian Mendoza dayjay mga iso. Alawan, tuloy-tuloy latatinte pa nagkakada pa nagadidin gay. Madam Damay, ito bula-bulain no siya sinot tinangabak. Kaya ito pa-question tayo. Siya sinot kimanta kada ito impatukar ko papagayam. Okay? Adero din ti sabali pa nga novelty song. Inak isagot kada kayo itatang gundaway. Okay, ti kantang napuluan Kardero ni Inang. Okay, mabalin nyo latang ay kumpa-kumpa si Sala-Sala Karuba. May kapela di programa tayo Barori Mat Music Festival. Ay ti kaldero ni Inang, pasit ngem pagsid si daawan, ni tatang ko haman nangan, nalaing nga akilaban. Ay ti kaldero ni Inang, atawid na ken nilelang, hirauden man ni tatang, ulo sa di matikagan. Dim kauten tapat ilan ti aklo asyalisto nga agdiso di tabukot ti imamadi agbubugo. Ay ti kaldero ni Inang, saya aten na hakaluban, nuag tig-tig aben ni tatang, ilaban din to marugitan. Minsan anatyag ni tatang, agban-banang esta awan, awanin na makilaban, tatinakaw ti kaibaan. Dim kauten tapat ilan ti aklo asyalisto nga agdiso di tabukot ti imamadi agbubugo.
lakay pasensyakan. Iti panagurok mo itay, at dasang nga iling nga imay. Okay, hingga nang giganti kantang na pulwan Kaldero ni Inang. Okay, dero danti sa balipay nga sunatang inakman isagot kada kayo papagayam. Dati man kantampay manib pa lang ni Ronaldin Runduen papagayam ayat kanta na pulwan ayat din tumamali ko na natoy. At apay 5 minutos kasangwanan ti oras ti alas 2 ngayon tayo panagkakadwa panagdidinanggay. Kablaan tayo pay. Kablaan tayo pay ni Shawi Gawi Ramos manibo dita dingras ni Lailani Dolor Paragas, ni Scarlett Lynn Umungos also watching. Okay, binabaliktad na detanagan na. Scarlett Lynn Umungos, ano deta bal tsaka mo, bali-baliktad nyo amin, di kita pilpilyado yung kadalagnagan nyo, baliktad nyo amin, tunukan, da kayo't agbaliktad. Ano man? Just
Okay, dito nga ron kagayam ken kabsat. Ti sunata nga napolwan ayat din tumamaliw. Okay? Adapay 2 minutos sa songan ti oras ti alas 2. Isot gapo ng aga sungbat kayo. Hindi kita kayat siya pa iti agsungbat. Okay, kuna na to, idol. Good afternoon. Paki-play man. Sika, dedicated to all. Ken birthday song para ken Mama Ita, thank you. Happy birthday kanini ng Silvia Gawiran. Ag birthday gayam tata. Okay, madam tama. Patukaran tayo ti birthday song kan ti request mo. Good afternoon Sir Ronald. Ag buybuyaak, ag request akman tay man ag pakadakon. Kuna na toy. Thank you. Kini Mami Linda Bumanglag, dita Barangay 10 San Nicolas, Ilocos Norte. Ang baging kay panagdingding ay kasamatan kani Mr. Emerson Kahimat Balaki. Thank you very much. Hanyong kalipatang na i-like and share ti programa tayo gagayem ken kaabsat. Tamay kasakit adado tayo nga ag kakadwa ag didinanggay ken wagas meten ngin tayo pa nagpipin nagayam. Ken once again kablawan tayo man ni Lilibet Agbayani manibod dita Spain. Kasamatan ni ading tayo nga Daisy Valencia manibod dita Pagilian nga Europe. Okay? At irodan dati sunata na polwan detoy kanta manidbet ken ni Eldon Kyle Makalma arapa optimize ang ubing. Kumusta kayo dito Barangay 8 San Agustin Paway, Ilocos Norte. Okay, ato yan ti sunata papagayam. Intay to ipadanon kalpasan, intay to ipadanon ti sungbat kalpasan detoy intay pa ipatukar a sunata papagayam kada ito'y question tayo. Pagkadita tang, basta net ken ni nanang, akayat datong pala.
Okay, nga rod ng iganti kanta nga napaulwan iti Arapap ti may isang ubing, maniud pa lang kan ni Eldon Kyle Makalma. Kablaan tayo pa ni Warren Bagawisan, nakapsut monitor idol mo madiunay mangyeg ko na natuywen na adayo kami dati dati paglalaybak. Okay, dati ilata paglayban nyo, dati ilata Facebook Live testasyon tayo dati RPN Batak DZRL gagayam ken kabsat. Okay? Tuloy-tuloy la tatin tayo pa nagkakadwa pa nagdidinanggay nga magsubli ti programa tayo kalpasan kadagiti sumagmamano apam malagip. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:05. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yung gagayem kinakabsat, adto iti kaudyang adama ginatang oras, kasagot ta serbisyo publiko, ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Damag pa ilaing manipod dito'y lugar tayo. Impagamo ni Mayor Albert Chua ti siyudad ti Batak nga daan ti gobyerno ti siyudad ti Kapupkudan a laboratorio apakalaan ti specimen para ti swab testing. May nagdiretoy kuna ti city may nagdiretoy kuna na at ti City Health Office ti mangala ti specimen kalpasan ket may patulod iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center para iti pan na ka-examen na. Imbunanag ti mayor nga awan ti pa nagproblema ti siyudad ti Batak kadig ti mausar a test kit inlawlag na daytoy ket gapot babaen ti koordinasyon ti Provincial Health Office iti panangidaulo ni Governor Macho Marcos Manotok ken ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ket nangipaayda ti test kit ti RT-PCR iti siyudad ti Batak. Mamati ti mayor adakkel makatulong daytoy iti alisto apan nakaammo no positibo wenno negatibo dagiti nakapulapol dagiti nagpositibo a pasyente. Dahil tali kaudyan nga dama ginatang oras kasagot ta serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:08. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, kaadalituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dadumapay. Ken saan la data magatangpay sa jay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan. Car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong impormasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ipagpatarimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Red Horse to! Astig ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. Dahil ako'y mainit ang dugo bago musmong. Sa tabukal, mga oras, wag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Tindi! Animoy!
Binuhusan ng samot sa ating kulay, ganyan pang sariwa pa ang buhay. Naglipara na sa hangin, hulihin mo ang bagay na patok sa trip. Musika, panlasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse Beer. Kaya ko to, astig ito, #1 beer. Drink responsibly. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalus tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase ng sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ang ating narating, ngunit masdan mo ang tubig. Gagayang gagakabsat, intay danggan ni Ate Luz V. Minda Domingo Arellano. Umin-inom iti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Los Biminda, Domingo Arellano, sir. Barangay Loreto, Solsona, Ilocos Norte, sir. Noan niya ti trabaho yung ma'am? Awan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. Kasano yung namuan ma'am, ti Mark Cafe tayo? Agdingding ti radyo, sir. So, Api nga iminom kayo ti Mark Cafe, mama niya ti problema yun. adangaro diabetic ko, sir. Din mariklik na kamadi. Agawan damutan. Kahit makunayo ma'am, kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. So, tagyaman ak, sir, dito yung kafe ket nga Mark Cafe, sir. So, kasla nang nakariknak na ng palagaan ti bagik. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin iti butika ken drugstores, dito'y lugar tayo. Kadita, agsubsubli tayo dumyeg iti paborito ya programa. Baru Walimot. Aga tultuloy ti programa tayo gagayem ken kabsat. Kaya titero den tapugan ti maudin nga oras ti programa tayo. Syempre bakit kadto tayo pilang agserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Sadjan. Kasama ten mangkit-kita pa ilang ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw ken tuino mo ti biyang ni Ronald Domingo. Kadagiti kayat nati kumablaw at patulod kadagiti pangablaw da ken kasama ten kayat nati agkidaw kadagiti sunata. Mabalin nyo lang iti ag-text kinagtawag iti 0953-436-0507. Okay, detay question tayo, pangabakan nyo ti electronic load. Okay, husto sungbat na ket JRC Pagan papagayam. At dati kita nakaalat sungbat na, ito'y pasungbat tayo. Pero papagayam, at yun ti birthday song isagot teman kadi sa amin birthday tatangal daw. Happy birthday kanininang Silvia Gawiran dita Barangay Barong, Dingras, Ilocos Norte. Birthday song para kadi sa amin birthday.
Okay, data ti birthday song para sa amin nga birthday itatangal daw especially man ken ni Ninang Silvia Gawiran dita Dingras Ilocos sa Norte. Okay, at yun ti sa mali pa nga nakidawa sunata. Okay, congratulations ken ni Jake Santos manipod dita Banna Ilocos Norte sikat niya nga back daytoy load tayo dati electronic load itatang aldaw rayom lang dati pan nakilod dati inabak mo ading ko Jake Santos dita Banna Ilocos Norte. Okay, gapuken ka. Panagayat nga intalalim sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na.
Igan kagayam ken kapsat ti kanta nga puluan gapuken ka intay tuloy ti programa tayo. Kablao tayo pa ni Bayawa Paulo kunanad toy. Okay, thank you very much. Kalagiti so amin agbuybuya ken dumdumeg ti programa tayo. Ken kasamatan kablaon tayo man pay gayam di kitay dumdumeg kada tayo dita Badok, Ilocos Norte, dita Barangay Lacoben, dagiti Valencia ken Mendoza family. Happy listening kada kay dita. Okay? At yoro dan dati maudi sunata iti daytoy sabali pa 30 minutos si programa tayo. Intay tumeten iti maudi na 30 minutos ti programa tayo papagayan panang isang bay tayo ti porsyon ti programa parikut ken pamagbaga. At yoro dati sunata ngay nakisagot kada kayo papagayan at timan ti kanta manibod pa lang ken ni Ian Paul Mendoza may isang novelty song papagayam ti kanta nga na pauluan iti Chansing kunana toy. Okay? Para kada kay amin nga sangapada patpat ganmi nga dumdumig. Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:29. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Joey, miss na miss ka. Dad, bibisita ako sa crush ko. First time. Kinakabahan nga ako eh.
halika nga dito. Tuturuan ka ng eksperto. Kape muna tayo. Dapat, relax ka lang, Joey. Natural lang ang kilos. Hindi nagpapasiklab at nagpupumilit. Parang itong inumin natin. Mark Cafe. Natural lang. Parang lasa niya. Sige nga dad, masubukan nga. Oh, bibisita ka na? Hindi dad, magma-Mark Cafe na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Isil putibiyag kiti dandanon kada kayo timbag nakem dagiti sumaganad. Honorable Crescente Garcia and family, Municipal Mayor, Burgos, Ilocos Norte. Honorable Antonio V. Mariano and family, Municipal Mayor, Marcos, Ilocos Norte. Mrs. Jocelyn Aboy Klein and family, Asheville, North Carolina, USA. Mr. and Mrs. Joe Kakpal and family, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. and Mrs. Arnel Safaralia and family, Canada. Miss Jevi A. Mirasol and family, City of Batac, Ilocos Norte. Ken ni Barangay Kagawad Herbert Bagasin, ti Barangay 12 San Blas, Paway, Ilocos Norte. Diyos unay ti agngina kalakayamin asangapan. Isilpo ti biag ken babaen ti imbag nakem dagiti sumaganad. Miss Jevin A. Mirasol and family, City of Batac, Ilocos Norte. Honorable Lendel Chua and family, Sangguniang Bayan member Pidig, Ilocos Norte. Mr. and Mrs. Julio Solier and family, Los Angeles, California, USA. Mr. and Mrs. Jojo Engia, Bagasani and family, Oslo, Norway. Mr. Joseph Cabiles and family, England, United Kingdom. Mr. and Mrs. Larry Rosqueta, Diyos unay ti agngina. Kailan ka huling kumain sa labas? Pwede yan. Mag-ingat lang. Mag-mask at face shield. Hindi mo man mangitian na waiter, siniguro mo naman ang trabaho niya. Maghugas ka ng kamay. Sa kamay mo nakasalalay ang negosyo ng restaurant. Dumistansya para malayo ang mararating ng ekonomiya. Kain tayo? Ingat-angat, tayong lahat. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:31. Adaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kaylukuan. RPN DZRL Radyo Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga.
Beno papagayam, datero din ti maudi na 30 minutos si programa tayo. Ken adatamitan iti portion na parikot ken pamagbaga. Iti dayto malen papagayam intay manibasa ti maysang Daniw dayto get in patulod manen kada tayo ni Sangguniang Bayan member Efren Valdez manipod iti Paway Ilocos Norte. Kablaon tayo man pa ni Compadre Chofilo Vicente manipod pa lang ita Rome, Italy. Kasama tan pagkablaon tayo pa ni Manang Mardanog. Happy viewing. Good afternoon Sir Ronald, God bless ko na natoy. Kani Comadre Mel Valencia Dugay, Mel Passion Dugay Valencia. Panakman kati. Manibod pa lang iti iliti Burgos, Ilocos Norte. Ken kablaon tayo pa ni pareng Leomar Verdadero. Ken also watching Ruby Jane Saleng Adina. Thank you so much Barok. Keep up the good work. God bless you kunan natoy. Ni Ninang Silvia Gawiran. Kasama tayo kablaon tayo pa ni Ninong Nick Fernando Dakep manipod dita Hawaii. Kini manang Bel Perdido Tapek Langgama ni Jeneline Riambon Lianyo. Kasama tayo kablaon tayo pa ni Shawir Ramos. Also good afternoon Sir Idol kuna ni Rioli Morales. Basta kayo dita Pagiliana Jordan. Beno papagaya mi palubos yumanta sagutan kayo man nga ro diti may sa asunata kasi nakpangliliwa panglinglingay kada kayo dito pelaing programa tayo nga intay pinaulwan iti. Parikut ken pamagbaga. Ato yan ti sonata Sika. Sikat pangyawata na puno nga aya ikariken sa patak di kanto isuka ta sikalaen tinakarik na sapay kuma ta ilalaen na Biag buwag na nayon tuwa sila lagi pa kariken ka din pupulos maumag dito'y puso panunot ken rignat ayat ku ken ka kupikupa daytoy timulang let
Beno papagayam, hingkay nga rod nang iganay ti sunata na puluan sika. Request pa lang ni Shawi Ramos Gawiran. Manibod pa lang dita ili ti Dingras sa Ilocos sa Norte, Cagayan ken Kabsat. Okay, ti deta kundawa intay ibasa deti Daniw. Deti Daniw in patulod kata tayo ni Sanggunian na Bayan member Efren Valdez, manibod dita Paway, Ilocos Norte. Kunana pa dito good afternoon, Sir Idol, ko na ni Rioli Morales. Kumpad kablawan man ni Roberto Andres Jr. Dito'y Lydia Marcos. Ko na natoy, kumusta ka dita Marcos? Wow, nagpintas nga kantan ko na natoy. Ko na ni Ma'am Mar Danog. Thank you very much. Ti ingkay panag-buy-buya, ken panagdingdingag ti programa tayo. Ken kasama tayo kablawan tayo pwede giso amin nga kakadwa tayo ti grupo. Idawalwan ti presidente ni Mr. Honorato Agdepa. Ti datoy nga kanito, hintay ibasa nga roden detoy Daniw nga inapatulod kada tayo ni Sanggunian Bayan member Efren Valdez, manipod pa lang iti iliti Paway, Ilocos Norte. Daytoy Daniw na nga inapinauluan iti Sardam. Daniwan ka, ayat ko. Sardam. Iti nagmalem, trabaho latta. Inggit ketang, siket umerting. Iti salas sa kaiyunat, damdamag iti radyo. Isuda sa miweng, sardam panaginana. At dapay agwa pataranta. Iti lamisaan, anya na banglo. Dinengdeng anateng, makapabang arik na. Ay sardam, itdem inana. Kas orasyon, panagyaman itden. Ti Apo ana marswa, itden na iti makapnek, a bendisyon akunada. Daniwan ka, ayat ko. At imeten ti sunata, hindi na ko isagot ka na kayo, itaktan na manem papagaya. Saan ipasuro tayo, kalit ti Daniw, ni Sanggunian Bayan member Efren Valdez, kita Paway, Ilocos Norte.
Bueno papagayam, hintay ay tol-tol iti programa tayo parikot ken pamagbaga. Adapay napatbati sa 12 minutos kasangwanan ti oras ti alas 3 itatang malem keta kahit kuman lang padanon dagiti sabsabali pay dito nga naawat tayo nga pangablaaw babayin pa lang kadigiti nayat nga mangtartarabay ti programa tayo parikot ken pamagbaga ken adda dito pakamo manipod iti Ilocos Norte Electric Cooperative adda dito panagapukaw ti serbisyo ti kuryente into no 6 into no Biyernes deta papagayam okay ket hintay man ni ibasa dagitoy naawat tayo pay nga pangablao dito ibawen pa lang kadigiti naayat nga mangtartarabay ti programa tayo parikot ken pamagbaga. Okay ko na to hello Kasin, kumusta? Kablaawan na kami man ditoy balay. Okay, kumusta ka dita barangay Mariket, iti Iliti Solson, Ilocos Norte. Ni Kasin Erwin Domingo. Kung na pa dito, good PM sir, dahil okay, kung na to kablawak man, digitinayat nga aga dingdingay kada ito inapnuan na pintas nga programa may dol. Kablawak latan digitay taga Bintar, Ilocos Norte, ken mangipatukar kantulatan tinapintas nga kantam. Alakastan aga yamanag agan anad ka kumanga kanayon kana natoy ni manang mo nga Agnes Agbayan iti Bintar. Beno, tingaro dati pakamo maniba diti Ilocos Norte Electric Cooperative. Iti panagapukaw ti serbisyo ti kuryente into no Biyernes Nobyembre 6, oras tela 7 tibigat, ang ingan natin oras tela 6 tirabiit, 10 oras, ken 30 minutos. Dagiti mapektaran, ijay Pasukin, Barangay Surong, San Juan, Santa Matilde, Karusikis, Tadaw, Puyupuyan, Naglikwan, San Isidro, Ngabangab, Karusipan, Darupidip, Dadaiman, Tabungaw, Dilanis, Binsang, Poblasyon 2 and 3, and some parts of Poblasyon 1 and 4. Ditamet barangay Ditabakara, Barangay Pasngal, Kabusligan, Kadaratan, ken Barangay Pungto. The causes of interruption, relocation of poles affected by the DPWH road widening project and distribution line maintenance. Alawen papagayam dito nga road ti pakamo manipod iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Ken kablang temang pagayam ni Compadre Elvis Barcena Panabang, manipod pa lang dita Honolulu, Hawaii, kablante pa ni Kasin Marieta, ken ni Bayaw Meldrin Reyes, manipod pa lang met dita Hawaii, ni Mr. Junjun Baichong, manipod dita Waifahu, Hawaii. Happy viewing, happy listening ken our big boss Mr. Ronald Saladares, kani Compadre Jeff Cabias, kani Mami Feli Cabias, manipod pa lang dita Pagilian nga bueno dita isla ti Hawaii. Beno papagayam ket tioro den ti sawalipay nga sunata hinakman Iroknoy isagot kada kayo itatang malem dito pelang programa tayo parikut ken pamagbaga. Okay? At ti sunata isagot ko kada kayo papagayam. Isagot tayo pa'y kadigitay taga Marcos ni kano Roberto Andres Jr. ken ni Roberto Andres Jr. dito'y Lydia Marcos kunanad to'y. Okay, at yung sunata isagot ko kada kayo Kasabong Arosas. Sumingsing-ising init day daya kas kaman latay na ipinta dito'y panunod ko sa bunga nagpaiduma iputin ka nakita sikan adintay inak mabuybuya Anayon kumaasikat kasarsarita
nung pusukit na saya at lata. Maikamak kumadagitang dakulap mo, agraman na itan na sileng nga buhok mo, kintumero de rosa sa pingping mo. Dagitat ng kayang agrayo at indas mo. Nuwiti mo malmalin ket siyak tayag may sa pangraya ading tayag pagkapaya. Kasikalain tinakusunada alam ading aklunen ayat tugen ka. Maiggamak kumadagitag dakulap mo, agraman daytan na sileng nga buhok mo, kindumer de rosa sa pingping mo. Adagitan ng kayang nga agrayo at tapindas mo. Maiggamak kumadagitag dakulap mo, agraman daytan na sileng nga buhok mo, kindumer de rosa sa pingping mo. Adagitan ng kayang nga agrayo at tapintas mo. Maiggamak kumadagitag dakulap mo, agraman daytan na sileng nga buhok mo, kindumer de rosa sa pingping mo. Adagitan ng kayang nga agrayo at tapintas mo. Bueno, papagayam, matsyempo na ruden tapnon tayo nagpipin nakada. Keta sapay kumata na ipan na kay manentisang kabasit nga ingkay nagliliwaan, naglilingayan itatang malem papagayam. Kabakaroden na po kada tibiyang ti Technical Department ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Sadjan, kasama tanang kitkita ti Seguridad Testasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw, ken kasama ten tuwin mo tibiyang ni Ronald Domingo mangi batbati tinaimbag nga malemtay amin nga sangapada kaya't ating roden datoy maudin asunata ngay nakon isagot kada kayo itatang nga malem para kada amin na sangapada datoy maudin nga inak isagot kada kayo itatang nga malem. 4 minutos kasangwanan ti oras ti alas 3. Ayatin ka, itiyawan patinggana, uray amok asaan kan, anawaya, uray man basur, iti Diyos ako nada, tati apo mapakawan na, mengata anyan
napudno ang palagayan ko. Ken ka Mariknam lakuma, mariknam lakuma, ulak-ulak amek, asa ken usot na, dagkay di rasa, ngayon panalamutan niya, tagis maranak pukaw ken narsaan. Dati kayat dangay baga minamauyong tiya gayat ka nemawan tinak maaramidan tagay titiragsa ngayon nagpagbiyaga. Idi pinagana Tapmoy nakmet na namin Samit ken ragsa Ngimintun kaano Amasupapaka To'y napudno ang palagayat ko. Ken ka Mariknam lakong RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL